Amen. Lungdam ei le, Lian nang i screen ah nong huh thei dia lawm. A masa phot in ah, thusinna pian, tentan pian ah i ngaihsut ahih mah bangin ah, minute 15 pan minute 20 sung khawng cih bang a sawt penpen. Tua mah deuh fa pen ti khalui sungah pen, nong pai kik dia Lian. Khalui sungah te etkikna cini na screenshot ah na na en un lam. I phawk kik nading ah a tom a kaihkhop kik samsamna hi guai, no zong gen vo. Ahi thei leh tawmvei hih khalui sungah i genna sung pangah maih khawng na maih un na na khawng in ah i no zong gen leu cin ut ing ei. Nunga i kikupna ah makai cih pen vantung panin Pasian in lei a bawlna ma nangawnin a guat dimdiam, a vantung mite nangawn khenpi thum suahin lapawl phatna biakpiakna phoih le galsimte phoih cih khawng, tua ciangin ah thangko, thuko, tangkote phoih ci-in, Gabriel makaihna, Lucifer makaihna, Michael makaihna ci-in ah vantungah makai cih pen Pasian in vantung tawh a bawlkhop hi cih. A nihna, leipian cila makai a kiguan dan zong Adam in Eva makaih dinga a nih vua a kikopkhawm ciangin ganhing khempeuh nangawn makaih zo ding uh cihna hi a, kopkhop a thupina zong lak pah hi. Adam bek ci lo hi. Ina ei zong i kopkhop a leh na lianpi tak sem zo ding hi mawk hi ei guai. In khat guak Thuhilhsia Lai Siangtho sungah le, Thuhilhsia Lai Siangtho sungah khat in nih kizo a, nih in tul kizo hi ci a guai. Khat zah dongin ah pankhop a thupina gen a, khangluiten zong nupa kilungtuakin innbul dem zo a cih bangmah in ah, khuata kilungtuakin khuapi dem zo a cih bangmah in ah, kilungtuah ding tua Adam Eva panin ah Pasian gel, Pasian deihna hi. Ahi zongin ah tua sung panin ah a makai deuh dingin Adam na na bawl cih, a panpih dingin, kilungtuahpih dingin Eva. A thumna, i Zomi pu le pate makaih kiguan dimdiam dan i cih, khua sat ding uh ciangun hausa ding le upa ding cih, a sat ma limun a sat sawm teng sungah kiguang khol uh a, siksek ding le siampi ding kiguang in, tua teng tawh khua sat in, khua sat khit uh ciang behzui phungzui in phungsuk upa cih kiguang dimdiam uh a, gam a kuan uh ciangun sabeng bek ahi zongin, gamvak bek ahi zongin, khat le nih sangah a tamzaw a kihonkholh nak uh leh upa kiguang in gamsung upa ci-in, nitak vai ciah khuamual tun kik mateng tua gamsung upa pa pen full authority ci ni ei guai, ana a kong pia uh hi i pu i pate. Tua ciangin ah lina ah ganhing hon tuamtuamte zong i theih ngeina bel sakhi makai cih bel thei ngei kei viangin sakhi kihonkholh lo, nupa kop bek a kikhawl. Vompi makai cih zong thei ngei khang, a kihonkholh pongpong, zawng honte, ngau honte, miksi honte, bawng honte, sial honte, a hon a om nak leh makai kiguang a, hih zong Pasian in a got pilna hi ding hi cih tua hun a beisa i kinungkha maw. A next sa pai ni lian. Ciangin ah tua banah ganhingte kimakaih zia pan sinhuai pilnate cih nunga i sinsa panin, khatna, zawng hon le miksi honte kiang pan i sin ding thugil bang om? Gamsate kiang pan khat le nih a gen nuam na mu le gen dih vo guai, no phawk dan. Zawng hon le miksite kiang pan i sin ding bang om? Siapa gen, bang ai ta, zawng a Zo pau, a pau na, a kammal in bel ngah den keng nen, zawng khe vai khat, thuzui in zawng za ta, ci ka ci na, zawng vai, ci maw. Tua khat, ciamteh ing ei, zawng tungtawn in maw. Neu lai, laisimbu sungah zawngpi, zawngkuhpi in ah tua singhiang khat le khat, bangci dia, a kikawm nadingah amah ua dan a, langkhat le langkhat len in a tungah zawng nautang teng a paisakna bang ka mitkha mu lian ing. A makaipa kipumpiak maw, amah elzang tawt maw. Pumpiakna maw. Miksite bel a makaite nung zui diamdiam maw. Guai, lungdam ei, hiah Kam le Lian in ah nong gen uh. Lian i gen tua Luikan a cih bel a taktak in a Kawl lai simbu sung pan i zong ngel hi ci. Kawl lai siam in i telawm. Kei tan nih lai a Kawl lai simbu ah zawngkuhpi khat maw. Lei ding a amah kikham in ah a tungah zawngnote lui a kansak hi ei. Kipumpiakna hi mah ei. Makaite na nungzuite a dingin a kipumpiak ngamna uh dena na Lian hong genna pan. Tua khit tak ciangin a Kam, JK Kam in hong genna pen i khanglui in ah zawngza zong zawng khelbai khat thu a ta ci-in. Nung in ah Sweden pan a Lian in ah, Pa Lian in ah, ama kudai mahmah a zawng hon a sawm ahi a, a zai zongin makai khat i thu lo peuhmah kimakhelh lo in ah a nungzui kizui ngitnget cih inn lam ka om lai-in sabetna ah ka tuak kha ngei a ci hong gente khawng i lungngaih tak ciangin khatna tenkhansa la leng ka ut in ah guai. Makai ci-a i guan khit photphot nak leh zawng makai bangin a khel a bai phial a, a khut a bai phial ahi zongin ei tua i makai a khel bai pa sang i tei zaw phial ahi zongin a nung mah i zui ding. Ei cidam zaw ka leh i makai pa a khel bai ahih leh i panpih ding tua thupi sa ing. Ei Zomite pen hih san mun lian a kisam mahmah hang. Makai ahih nak leh i zahtak mahmah ahih leh bel zui in, tua lo i thusim phat lohte pen hih nilnial se in ah zawng hon nangawn a ban lo Zomite hi hang cih kei muhna hi ei guai, thukim thukim lo thu khat maw. Guai, tu laitakin ah ko UK Zomi Innkuan hong etteh mai sin vua, hong to phei dih ning. Ko pen zong hi tiptip ngei kha mah nung Zomi ka hih manun no zong hi tiptip ngei uh cin. A yang tu a a beisa nungkum bei kuana kitel ka makaite uh en un. Jesu min tawh ken hong to ngam ding hing. Ka president uh Muangpu Pau Sian Muang hi in zong khangno lai hi. Laitan zong sang lopi veva khol kei, an saya nasem hi. Kei a dingin ka makpa hi in ah tanu a ka zat hi. Ka secretary uh pen Sia Go Sum Piang hi. BTh le BA ong hi in, ahi zongin UK sungah kisial ding hi leh master le doctor zong leitung thu biakna thu ah thum le li a om khawm ka hih manun, a pil pen a siam pen zong hi khol lo kha mai thei ding hi. Ka sumkem nu uh Vung Let Vung Lawh Cing a kici zong tua bangmah hi in ah, tu laitakin Zatova, tuna piuh lai-a a sem hi in, a zalian lo lawmlawm zong kiom lo hi. Kum le kha in ki-en ni ci leng, keite pawl ko 60 tungsiah pen thum khawng li khawng pha kha nung. Pilna siamna tawh ki-en ni ci leng, ka president te uh sangin a sang zaw thum le li, li le nga zong om kha nung. Ahi zongin ka lungdam mahmahna pen, dena kong cih mah bangin ah, hong sengkhawm mai ning ei, Europe gam tuamtuam ah omte. Ko ka president pa uh tu laitakin, ka secretary pa uh tu laitakin, ka sumkem nu uh, hoih ka saknate uh thapia in, hoih ka sak lohnate uh kuppin a yang langpan het lo hi uh ngei guai. Meeting bang ka nei uh teh, kei pau masa ngam het lo, kei makai hi lo, kei a u uh hi lelin, a pa uh hi lelin. U Khual aw nang gen in, Sia Khual aw nang gen in a cih ciang, naute no na gen ding uh om nawn lo maw, gen masa ve vua ci-in. Kipilsak kisiamsakna hi kei, tungnun kituh ni ci leng, note ciangciang i makaihsa ah ci leng zong, a man na mel kithei kei. no teng lel i makaihna lunglung ah ci-in khut zep leng zong hi thei ding hi. Ahi hang ken ka hih theih zahin kua makai, kua makai ta se leh tha piak a, a nung zuih ding ka sawm. Tua bangmah in UK sungah om nupi papi, numei pasal, a pilten zong zui, a haiten zong zui, a haute a zawng tawh, tu laitakin Pasian hehpihna tawh na khempeuh ah ka kithumang kizo kei uh ahi zongin, kum dang ka UK Zomi Innkuan kimakaihna uh sang, tu laitaka ka kimakaihna uh naupang thei mahmah napi nuamsa mahmah lel ing zong kizahtakna zong om in, kiniamkhiatna zong om in, tua pen thupi sa ing. Kuakua in makai sem ta leh guai aw, nungzui a deihtaka i pan ding tua zawng honpite kiang pan bekin pilna la ni cih hong phin kawmkawm hi pian mai i ngei guai, hong to kawmkawm pian maw. In deihsakna tawh ci ni ei. Tua khit tak ciangin ah, tua pen zawng hon le miksite kiang pan a i lak ding maw. Miksi zong lubawk kiguang ci-in a gol zaw tuan hi lo. A makai khat uh pen a lubawk sak bilbel sen hi lingleng in, a tua a miksi no na en ngei uh hiam a neu lai khawngin lampial ngeingai het lo hi ei guai. Miksi maw, lam khat a pai detdat hi. Bang hiam, suang tung a kah ding hi leh zong, ham tung a kah ding hi leh zong, ahih kei leh luita khat kan ding hi leh zong, nahthel a zuih dan bek uh zong, tua a lubawk pai in ah, amau lam tampi a pai het lo miksi peuhmah pen lam khat ah sau ta buangin pai detdat kei mawk in, a mai-ah a pai lubawk in a khelh le khial, a tuah le tuak, a kawi le kawi, a mam le mam, a suk le suk, a to le to. Miksi zong lubawk kiguang cih khangluite na cih ziau pen, miksi neucik nangawn lubawk kiguang in, lamdang kuaman sat nawn lo. En vo na, no kei uh leh miksi a gamtat uh te pheng taka ta zihziah in an zong ngeingai uh. Ahi hang lui a kan, tui a kan, nahthel tung a kah ding, geu tung a kah ding ciang, hamlak a kai ding uh ciangun lam nih peuhmah in pai ngei het lo hi e. Tua pen ei Zomite na hehpihna tawh kua, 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 kua i makai ahi zong hen, hong khelh le khelhpih zaw mah hen la, hong tuah le tuahpih hen la, makai peuhpeuh in nungzui leng guai aw, i zu Zomi pen bel khangto lua mahmah lel ding hi hang cih ganhingte kiang pan. Tuate, tua pen ganhingte, gamsate, innsate lakah, hi a nihna, bawnghon sialhonte kiang pan sin ding thugil. A gen nuam hiam hia guai, inn ganhingte kiang pana i sin ding. Bawng le sial kei bang tel lian lo, amau i kei makaih sia maw, kei bang ngah kha kei ngei sia. A dangte le guai. Kizui hen nan ci khat maw. Ka neu lai sial tawm cing ngei ina, sial ten pen, bangci dia, a hawl a nung pana sial cingte a hawlte sawl dandan ina a mai pan kai lo ina a nung pan a hawl tawh, a pai pawl in mu ven a ka khial tam thei lo. Bawng khawng zong, bawng le sial bel a nung pan a hawl lamsang in mu veng aw, kei muhna. Lungdam ei, tua dan i ngaihsutna i kikup pen bangci ding hia? Ngaihsutna kawmkhopna zong hi na nuam mahmah ei. Kei muhna hong gen ning ei, ya, na le nong genna pana. Tua pen ei a bawng cing a sial cing ten a nung pan a hawl hi. Kei gen nop pen ei mihing a bawng cing a sial cing te i om loh sun kam in amau le amau koici gamtat uh bawng hon le sial hon. Khatna nungla kong gensa mah bangin a teek penpen hiam aw khat makai dana ong om in. Lui a kan ding uh teh kensia le guamsia pen tua a ham pen, a gam sung thei pen in pelhpih se hi ei guai, tua pen ken thupi sa. Ina tulaitakin zong i Zogam ah mawtaw lam kito ina khua pawlkhatte ah lam zong dingah a sehte uh pen, lan u phauh dingah a sehte uh pen sabeng siamte seh uh hi ei. Gamsa, innsa, sa peuhmah in ah gam sung tel, koi lai-ah guam sia om, ken sia om, koi lai-ah ciangka, ciangkop om cih pen amau tel ahih tak ciangin a siat theihna ken sia le hawkguam pel in ah, tua tawh lamdam lamtam totpih se hi. Bawng le sial makaite in maw. Tua ahih manin ah a tungah zawng hon lampang panin nungzuite in i sin ding a om mah bangin, inn gante tung panin ah ei makaite in i mite kial le taak tawh a kipelh nading, zawn le ngau tawh a kipelh nadingin, hamsat genthei tawh a kipelh nadingin cih pen bawng le sial makaite kiang panah i sin ding thupi mahmah cih ka ning lamsak pan maw. Tua teng i phawk kik nading cihna ci ni in, nunga i sinsa i et kikna lakah a tawpna ah donghu makai le hausa makai, sorry, hunsau makai nam nihte ci hangin ah i gen nop pen donghu makai ah Winston Churchill, England te makaipa bang leitung galpi nihna sungah makai in siam lua mahmah in ah, leitung galpi nihna pen ama makaih siam mana mahameih lamten zo in ah tua tawh galpi hong veng in, England ten brilliant leadership in war cih min pia uh in ah, gal sunga makaih siam mahmah pa cih pahtawina pia uh in, a min nangawn Sir, SIR ci in ah title bang pia uh in ah, Sir Winston Churchill kici in, takhin cih dan maw, Kawlpau bang hi leh. In ah ahi hang a lamdanna pen galpi a ven khit tak ciangah kitelpina election om in ah ngah nawn lo mawk e, kuan ci chok ngah nawn lo mawk in, amah pen gal sunga a siam, hamsat gentheih laitaka Mangte in ah leadership in crisis ci in ah, hamsat gentheih laitaka donghu a makai a a siam ngiat pawlkhat om lai zang. Aung San, Bogyoke Aung San bang zong lawlayi ngah nadingah a makai siam hi in, lawlayi ngah khin taktak leng mekuang lui le zong a ngah khol loh mel kithei lo. Mizo gam ah zong Pu Laldenga bang kei muhna hi pak ei maw. In ah, MNF makaih in ah, Mizo a dingah nakpi taka makai in, ahi hang khatvei Chief Minister ding a sepsak uh leh kha 6 khawng bek sem zo in tua zahpi a lamet banga hong siam henan lo mawk hi ei guai cih dan, tua dan khawng zong om thei hi cih. Bahu tuta kawm le ei nuntakna zong i et ding cih deihna hi. Abraham Lincoln i cih zong pen hun khat lai in ah American Civil War ci ni ei, tangpi gal kisimna ah aman vei lo mahmah tak cianga hong kipat a leh, ama lamten zo in ah sal kikhahna khawng cih bang piangin, tua pana Abraham Lincoln in ah min pha mahmah hong ngah in tuni ciang dong American tamadah lakah a minthang penpen khat a kikoih in, ahi hang a taktak in ah tua a civil galpi uh, civil war pi ah makaih kha kei le zong hih zah in ah minthang khol tam maw ci hi in, makai cih pen khat veivei a haksat mahmah laitaka makaih siam, tuate hanga buaina teng veng, gal teng veng in ah, ahi hang a tua khit takteh siam thei, siam den khol lo thei cih gennopna hi ei. Lungdam ei leh. Ei, tua teng pen nunglam a i sinsa hi ven guai, i phawk kik nading i cihna lel ahi aw. Tuna, tuni-in a thak i kalsuan tohna ah makai hoih le makai siam i suah nadingin a kisam bulpi sawmte ci se ni in ah, Mosi thukham 10 a cih dan pian a, zuih lo phamawh ci bang ai phial ai zong la thei kha ngei. Tua a gen nuam ia ngei tuni takin maw. Khatna, makai siam, makai hoih i nak a le vision nei hamtang. Paunak 29:18na ah vision om lohna mite kisia a, vision omna mite khangto hi a cih ngeu bangin ah, makai i hi a le vision neih loh phamawh hi. Gentehna in gam makai, nam makai hoihte in minam bup le gam bup a ding a hoih le a lianpipi nei uh hi. A gentehna in General Ne Win, Bogyoke Ne Win, Kawlgam bup a dingin Pu Cin Sian Thang cih bang dan. A gentehna ka lak pong hi guai. Ne Win bang pen a mudah tampi tak om in, a hiang kei etna, kei muhna ta leuleu ah a ong mian lo bek hi in ah vision nei pha mahmah ai ve. Leadership gawngsawng musu dong pan en leng, ama vision pen Kawlgam bup a neu a lian, a zawng a hau i vek a liangko kikim kitan kim dingin ah an khing kham a, neihsa lamsa zong kicing a, mawtaw lampi a kipan vanleng meileng dongin tempo pai theihnate a tempo hi zihziah ding in ah, khat le nih bek tang hauh veva cih bang a nauh naingan, a yinshin naingan a te dan a om lo ding i vek a hau kim ding, i zawn phian le zong zawng kim zaw tham ding in cin, liangko kikim, neih le lam kikim ding a deih lua, a vei lua hi in. A yang kum 26 ong makaih leh ong men lo, kei muhna maw. Ong men lohna pen a hang a tuamtuam nin. Bang le bang le a tangtung a tangtung kei zong Ne Win bang vision nei khat hi. Malaysia te ဝန်ကြီးချုပ် luite, Singapore te ဝန်ကြီးချုပ် masate pawl zong vision a neih man vua i gam vengah a khangto uh hi gige hi. A gentehna in tun ei Zomi lakah a kua pa tia gen hi tuan keng, Sydney pa Pu Cin Sian Thang bang zong ama vision kei theihpihna ah, khatna ah federal state nei in ah, ei pi ne ei taitek suak taktakin American te danin ki-uk leng la, Zogam bang zong Zogam hong puah nuam, gam lian gam thupi a om a leh, bahu in suahtakna hong pia hen la, gam tum kham a sukham hi loin, Zogam ei lei a deih taka mawtaw lampi koi tengah cia suai ding, tua khit tak ciangin ah, zato koi tengah phut ding, college le university koi tengah koih ding, cih khawng, deih taka khangno a pil a siamten suai ding in ah, Kachin ten zong tua bangmah, Shan ten zong tua bangmah, tua hi leh minam kim i lungkim ding in ah tapong zong bei ding hi cih pen Sydney pa Pu Cin Sian Thang i vision a nihna, tua ahih manin ah, ama i soihna bangah, amau party te a bang nam li koih in ah khen li a kalsuanpih uh. Bahu kumpi i thuneihna khiam dingin, pine te i thuneihna khan dingin cih khawng, pine le taizui a sipuai i suak taktak a sem dingin cih khawng, budget pen bahu panin ah ngen dingin, gamdang tawh zong direct a bahu i kankuat ciam lo a kizom thei dingin i gamtek puah ding cih khawng a man gel in ah, tun 21 ရာစု ဆွေးနွေးပွဲ khawng zong a neih neih laitak uh hi. Bang le bang le a tangtung kei phial zongin makai in ah vision nei hi. Ei i zu Zomi makaiten zong, aw, bang i sem tam, bang i bawl tam, ki-it nading ahi zong, kinai nading ahi zong, kilawmtat nading ahi zongin, ai tate mailam ding ahi zong, ei a golsate a ding ahi zong cih bang makaiten ah i ngaihsut khop ding cih deihna hi. B-na ah biakna lam makaite, gentehna in Zomi sungah ST Hau Go bang, kei bang makai a ka muh khat hi ei huai. Den zong te, sangnaupangte nong dong na tawm gen kha ing in ah, Sia Hau Go, Sangmang Hau Go bang kei muhna bang dia makai a mu ka hiam cih leh, ama i sawmte pen Lai Siangtho a lui a thak ei pau in tei ding hoih takin, khang thum bang a kilaih zong a, a kikhel lo ding a, kammal hoih kammal khum, lai gual hoih taka bawl ding a ci ngeungeu pa. I labu, Tedim labu pen Mangpau panin ah a sak nuam, a aw nuam, lakam tawh khum le kaihdan a nuam mahmah ding a tei ding. Zomite pilna lam a i khantoh nadingin ZBA cin, Zomi Baptist Academy cin ah, tulai dan hi leh border sawng mi meuh a, Susan border i cihte pawl bang dan aman hong photpih ahi ve. Tua khit tak ciang, Falam Khalkhate mah tawh zong i kipawl theih nadingin cin ZBC khawng hong phoihpih. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho sang kah ding, hong zom ding kua cin, Kam Khua Thang, Go Za Kham cihte pawl khawng ama hun sungah kivaikhawm in ah a tuamtuam cin hi ei maw. Hi in ah tampi tak a gelna om in, makai i cihten vision nei hi. Hih laitakah kei min hong gelh mawkmawk veveng, zezen veng in ah, kei bel tua zahpi a makai hi keng, ahi zongin ah, ka ut masak hi lo napi in, ZBCM ah tavuan ka lak phot a leh kikhah thei lo, tu dong kinah vawh lai ka hih manin, ZBCM a din tunga ka vision pen, Kawlpi khua sungah inn mun eka 2 eka 3 nei ding, Zomite kisuktuah nading, innpi gol mahmah khat lam ding, Zomite in biakna le kha thu ah a kikaihkhop theih nading, zum zong hi pah ding. Kipawlna lamsangah MBC a kipawl lo mai dingin, gamdang tawh direct a kipawl dingin, Asia tuiphum kipawlna le leitung bup tuiphum kipawlna ah kalsuan ding. Tua ciangin ah Kawlgam bup ah khamangthang a zong mission nasem hi ding. Tua khit tak ciangin ah Zogam pen dam in ah i puah zawh zah ta lai, puah, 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 puah ding. saihpiuzi muimiuzite a kipan cih ZBCM din tung a ka vision te hi in ah, Pasian hehpihna tawh tun Asia kipawl khin ta, BWA leitung bup ah lut khin ta. Kawlpi ah eka nih eka thum zong kizang, Zomi Nam Ni ahi zongin, siamsinte kikhop ahi zongin, Khuado ahi zongin, ZBCM huam ah zong kizang, ka lung zong kim, ka lung zong dam. Innpi khat zong tun ah a kihong kuan ding hi ta, kizo no mahmah ciat i panpih thungetsakna tawh le a tampi takte i panpih thungetsakna tawh. Tua ciang a Kawlgam bup kha a zong ding a Gideon Missionary cin 70 val bang kikhah den tun kum 6 pha ta. Development lamsang bel tam kihih zo nai lo, a hiang kaih theih zah uh a pan ciauciau hi in ah, makai i hih a leh vision neih kul hi cih kong lah nopna pak hi lel ing. Tua ahih manin sihna ah kipawlna tuamtuam a makaite in zong, UK Zomi Innkuan in zong, ko ka lawmte uh, ka makaite un hong vaihawm pen, no Denmark khawngin limtaka na neihsa uh ahi. Si le mang khat i om tak ciangin ah luang kipham ni in, Stalin pong 5000 tawh si kivuipih ni cih tun a thukim khin ta. Tua pen kha li kha nga sunga ka thukim uh in a bylaw suai dinga ko li le nga khawng ong seh uh in ah, hi ngengngang kei in, tua bek zong vision khat hi pai. Tun ah ei i zu Zomite in a gamgam in bang vision nei a, mailam ah i zu a om i Europe sunga om Zomite in bangteng hih laitak ei a tungsate a ding hi ta leh, ei teng kipawl in i Zogam i Kawlgam ah na i sep theihna khawng i vei i uk i vision bang om a hiam cih khawng i kikup zelzel ding. Tua pen kipawlna tuamtuam ah makai i hihna ka leh a tam cin dong sem ngengngong cih lel tawh piang thei lo a, kikhangto ngei lo ding vision neih kul hi cih tua teng thupatna hi. Tel lo ahi zong, gen nop ahi zong a om hia guai, minute 2, minute 3, minute 4, minute 5, no lampang pan gen nop a neite in na mai uh hong un la hong gen vo. Tua tel keng ei ci zong, tua bel hihsa keng ci zong, tua hihsa ngei ci ahi phial zongin maw. Tua le maw sia gentehna in ah vision i gen ciang, kei bek i buaina zong i tuan lo, mipi a din a hoih ding i ci dia maw. Vision i cih ciang a tua a makaipa gentehna in kei ka hih leh, JKK makai ahih teh, a JKK mi vision ci zong om ding a maw. I mipi i vision ci om ding a. Gentehna in kei tun Europe ah makai khat hi ding. Kei vision le ka naseppihte vision kibang lo ding ci ni. I mipite lunggulh a tuampi khat hi na, kei a pen a tuampi khat hi kei ding. Kei a pen makaipi pen hi ding. Tua bang khawng hi le le. Nang pen a makai hi ding maw, hi lo ding, nang dot nopna? Kei a makai gentehna in, tua le ta U Van Pi Mun hi ding maw, kei a makaipi hi ding. Ang kei vision pen minu thukimpih mahmah lo ding. Bang hi leh. Hi le Lian, i screenshot a ban hong zom o, tua le ka mi hong dotte kikum thei pah lian ni ei. Okay, okay. Lungdam ei, thangah hang ei, tawldam tuam. Lian, dena nong lah pen a nambat nihna. Lem lo hia? Good, good, good. Lungdam, lungdam. Hia, ka mina nong dot. Makai hia vision na neih le, amen. Nihna ah, a vision uh gen siam hi. Paunak a lian 21 a neu 5 na sim o lawm den ciang hun ngah ciang maw. A vision, i vision pen mite in hong thukimpih thei lo ahih leh ei a gen siam nai lo deuh hi kha ding. Tua hi tak ciangah makai i cihte na i vision pen, i makaihpih tengin hoih takah a tel nading uh a gen, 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 gen phot kul hi e. Kei bang gentehna na ZBCM a ka makaihna hong gen pak mawkmawk leng hong helh kuaukuau zel ningin a kisial hong ci kon la. Vision khat ka neih pen kei tua semkhawm kua nai pen cin ka president te zongin, kua te zongin, niangtui sai khawng a zong gen pihpih mai, telephone khawng a zong gen mai e. Amau hoih mah ven teo, hoih mai, hi mah mah teo khual hong cin ah tua takte meeting ah gen ding pen. Nga se ya khai nuak kiong mian hi ta hi ve. In tua makai khat na hih leh vision na neih kul a, tua na vision pen makai siam na hih a leh limtaka na gen kul. A vision uh mipite mitkha a luai thei ding a gen siam hi mawk ahi ve. Doctor En No bang, a khat hong gen pak ning a siam mahmah na khat. 1982 kum maw khatin Leipi Tuiphum biakinn, Kawlpi a Leipi Tuiphum biakinn pen Saikalung in ah zialmang dalok kei uh in ah Sia En No in, Doctor En No in sia sep laitakin aman vision bawl in ah biakinn Kawlpi tak lam dingin cih suai, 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 suai in tua teng lai tawh zong suai in cin, lungsim ah zong suai in cin. Biakinn a gen, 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 a gen bang tak ciang a biakinn Kawlpi khat, tua pan a Leipi biakinn Tuiphum, Leipi Tuiphum biakinn lam ding hang a tu laitak a Saikalung in ah huihpi in hong i cihsak vial hangin ah i biak Pasian kiangah in thungen ding hang a, a dungpi za le pi 20 a gentehna in a vaipi 60 khat hi dingin mi pen nungak tangval cih lai-ah khuai a sit khuai tu sih ziah dingin, bupa tuate pawl bang hua lamah tu pheuphau dingin cih hang. Tua ciang a nupi makaite bang hua ci tut dingin khawng a cih tak ciang a Leipi a bu pensente pawl khawng a lungsim sung ua, keima tutna ngom ahi ve maw, he, numei makaite bang. Cin tua laitak a i nungakte le i tangvalte bang kiteng in ah mopawi kibawl in ka mitkha ka gel takte biakinn nung pan a monu hong pai masa in, mopa hong pai masa in tuate monu mopuante hong pai khin a, siate kei kek ka hi a, ka hi kei zong hi laitak a lenthat ding a necktie tawh puan suit tawh om linlen tin, music pai hial hial na cih tak ciang a nungak tangval teng khempeuh pen a zi neih a pasal neih kal ding uh, Leipi biakinn sungah kilenthat ding uh nuam lo ta maw, ngaklah a lo ta. In ah, bang ei ta, a papite lah bu teng mang teng ulian teng a tut nading om ta, numeite lah hi ta. Luhtansa miu sung pen lawpsak mahmah hi ve, Doctor En No in maw. Tua tak ciang a sia nang bang teng hong makaih thei ding, sikkang e le, na pau kei vo thu ngen nin, gamdang a sikkang hong leisak zo khawng om le kilawm ei cin. Hai, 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 siapan sikkang hong leisak zo le, ei, kei leisek tang tul a ci mah, kei bilat mi tang 10 pek mah a ci mah. A khut tung uh zialsak pah venven le lai ve, Sia En No in maw. Tua dan ahi ve, kam hi ta le a kuamah peuh in ah i vision pen bang hong koi ci om ding ci, i mitkha, mite mitkha a luai thei ding le tua a cu khansa tu ci ni, Kawlpau in, Mangpau in ah beneficiary people ci in ah a phattuamna a ngah kha ding mipite i lungsim mitkha luaisak ding in ah, tuate amau zong a cu khansa ngiat ding ahih tak ciang a lawpsak mahmah ding. Tuate nang pen a lang a sem khin ta nai ve. A neu nihna ah a vision uh tangtung le a lawphuai dan gen siam uh, tua ka gen teng. A neu thumna, a vision un a kipawl mi khempeuh a huam ding lam, mi khempeuh phattuampih le nopsakna nading ahih lam gen siam uh. Gentehna in, i zu Zomi kipawlna banga dingah i vision gen gen ding in ah, ko England te bang a pa lo hong hi mawk leh, thau ngah lo ding uh ei ve maw, ci bang dan. In Norway pana vision hong gen gen in ah Sweden te pa kei mawk leh, kithalawp kim lo ding ahih tak ciang a, hih ka vision pen tua dan tua dan hi na cih khat a vekpi a, Mangte pau le inclusively a, a huam kim thei penpen ding a, mi a huam kim thei penpen ding a gen siam kul hi makai in cihna hi. Kitel zaw deuh nak a. Thumna. Kitel ei. Thumna, a vision a tangtun nadingin gel siam uh. Paunak a lian 24, a neu 27 mah. Ina mi khat peuh in inn lam dingin a kithawi tak ciangin a man zah ding tuat masa hen la, tua tak ciangin lam kipan hen a cih mah bangin ah, nasep dan ding teng a banban a gel diudeu vai makaite. Tua khit takteh sum bei zah ding zong tuat khol, a ngah nading zong gel pah. Tua khit takteh a sem ding kua teng khut siam kisam maw, gen siam kisam maw, tum siam kisam maw, crusade bawl ding bang hia leh sak siam, tum siam, music lam kisam maw, a gen a hawm siam kisam maw, lina ah siamna tuamtuam nam bangzah a pel lo a kisam ding a, bangtan sawt ding, kum lang maw, kum khat maw, kha thum maw, kum thum simanking maw, kum nga simanking maw, takhang tukhang dong ding, nitsi simanking maw, hun sau maw, hun tom cihte hoih taka makai vision neite na gel a tua tawh, i zu Zomi buppi mailamah ei khangin tua zah a khangto ding, i tate khang tua ciang tung ding, i tute khangte tua ci ding, tulaitakin i lawmte, Kayente tua ci lo maw guai, Kachinte tua ci hi lo maw, Zomi cite sung panin zong Matute tua ci a, Lautute tua ci a, Khalkhat sanggamte tua ci a, amau tua ci, ei zong tua ci ve ni ci makai tenah ei mipite pen kei mahmah kipan a nungzuite a vision uh hong lawpsak ding hi mai ve aw guai. Cinopna a kitel hiam, gen nop ahi zongin, bang ahi zongin a om hiam tua ciangah? Mi influence zo ding, a kia mi motivate zo ding cinopna idea sia. I pah lian ei, mi motivate zo ding. Mi lawpsak ding hi maw kai ve. A taktakin maw, gen siam ten piah siam le hang, khantoh nading pen a lawp lo kuamah kiom lo hi ei guai. Kei bang teci a pang hi zo ning inah, teci pang hong ci unla, kisial hong ci het kei unla. ZBCM pangah tua Zomi Innpi ka gelgel lai khawng vua, delegate ah Sia Khual in hong gen hen a cih takte ken gen inah, ka mitkha om tak kei tak ciangah tun zong Pasian hehpihna tawh ka mitkha om bang dan mah a singlamteh innpi khat Topan dingsak ngimngiam inah, tua pen a tua ci, tua ci, tua ci ding, tua laitakah inn tua la tua bang, tua bang hi ding, tua ci ding ci, gen, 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 tua khit takte mi motivate, mi influence inah, tua ciang pen bel a samkhau nangawn uh a phel nuam khop a Topa Kha Siangtho in na lawng cih ka gen nopna hi ei maw. Sia, tua na gen nopna a, bai a, i dream, i vision, i utna khat pen pongphaw, visualize thei ding cihna pen idea. Visualize ding, pongphaw ding, imagine sak ding, imagination. Guai hi, kei i hih nop tam lua inah, a vekah a huam kimsak man lo a, a kisam mahmah le ka up teng ka tom lak hin. I makaite na gen uh ciang maw, John Maxwell bangin, tei pan pingya shin tua Einstein te pawl khawng la inah, makai cih pen ci, makai taktak tenah, seihkuyin tama zong hi ci. Kawlpau in maw, Mangpau in imagination, visualize ci ahi zongin, seihkuyin a sun mang uh a gelgelte hi gige hi ci, makai hi ci pen. Tua ahih manin makai sinna sung bangah makai pen hun tuam zong lak kul ngiat hi ci. Khan sung khat ahi zongin, lam khawng siau ahi zongin, pa khuan khawng a pai ahi zongin, Tonzang TTP a zum kam lai vua, Sia Go Khen, Reverend Go Khen Thang pen zum pan khang lam khawng ngai na pa dena, gun lam khawng en inah nui hiuhiau thei ahi ve. Pawlkhat ten, Sia, nang a hai na ia banga le cin, aman a gen kik tak ciang, zum pa den pan dak a Meitei gun khawng en suk a, kei uak ka nuihnuih le a hai hong sak kono, salmon a bawlbawl a ka hi cin. Tua dana makai tena a gen ding thu uh pen amau guak hun la a ngaihsun hithiatin tua tawh tampi tak hi. Kei bang hong gen, teci hong pang to hi, hong ci zo la denai ci mah bang, hih Kawlpi a Zomi Innpi bang peuhmah architectural engineer la lo, Kha Siangtho hong lah banga ka soih ahi ve. In a huam phazah ding khawng, a paden phacia ding khawng, a sung a khan deidan ding khawng, suhtawng khan 24 om dingin khan khat tua cia pha ding cih khawng, a veka Kha Siangtho i om makaih dandan a architect la lo va ka soih hi inah, a yang kei pen computer lamah siam lo kaih tak cianga computer siamte CAD kici inah computer aid design cin, ka ken ballpen a ka soih, ka mitkha a om teng khempeuh pen ballpen a suai suai suai, khedan tawh suai inah tua khit takte a thu thei lua kaih tak cianga computer siam lambute kiangah hidan hidan in computer ong soihsak vo, ong printsak vo cin tua tua kisuai. Makai cih pen hun awng la a ngaihsun hithiat a gelgel zong kul hi khantoh nadingin. Dena Sia Go Khen amah guak Meitei gundung khawng en a paden pana nuinui hi inah, lawmpa gundawi in man na hia cin, lawm in bel kei salmon a bawlbawl kai maw, a hai nu hi lo, a hai hi lo kai a cih dana lungsim ngaihsut sun mang gel kul hi a ci nuam hi ngei. Lina pai ni e, makai hoih makai siamte in Mi hanthot siam uh D.L. Moody thugen pen makai siam i cih pen mi sawm mi septang a sem zote hi loin mi sawm a sem dinga a hanthawn siamte hi zaw. A kitelna guai tua i cinopna. Kician mahmah ei, kei zong ka let thupi ka sak mahmah point hi tua mah sia. Ei, khangno, khanglai kuamah peuh Zomi i ki le kingai vive takte guai, a khelin la tuan kei ni na. Khat ah hi om ei. I zat siam ding thupi in. Hi ei gamdang a om, gam khat a Zomi makai khat bang leuleu pen. Ahi zong zang ei khol kek lo ding hi napi. Kei makai hi veng, ken sem lo ve, no sem ding. Cih hi lian leuleu sam in. Tua lah den ciang hong pai in cin, hi khin deuh lo zel. Makai i cih pen den ciang hong pai in cin, a gen khol zong i lel zong hen. Kiniamkhiat a, nasep ding ngam le bawh masa. I lawmte nang lawmlawm in na hih ding kilawm kei a cih leh i tem hong sut, i tu hong sut in a, i hei hong sut in. Tua tak ciangah, aw lungdam ei le, semkhawm tek ni e i cih. Tua ciang bekah kimakaih zo va hi. Khut zol a, khut zep hilhial a, paupau, mutmut pong, tua makai zong pen a pang bethuai mahmah khat ham zel hi guai. In hong sila bawlte a ci a kei bang a nuam khol lo pawl. Makai cih pen. Kei bang hong kigenteh mai ning e. Hong kisial pianpian ta mai ning e. Kawlpi khawng ciah in a nungkum September kha ka ciah bang. Ka huang sung uh, ZBCM huang sung. Lopa sau lua, buan nawi lua, ukeng om, gul nangawn khatkhat om. Ka hawk lamte uh, tui kivung, na ning lua e. Hih dan tawh Pasian minthang ken cecin, Lai Siangtho sang naupang teng a siapipa kiangah lo a pi ngen. Hi mah ni ei. Ken sawt pen khat teng, lukhu khat khu, khua ul mahmah, ka nasep puan tawh pai, temtawng khat la, ken vik masa, tangval. Ena, amau tua takte, i consultant pu lawmlawm. Tua banga a sep nuam kei e cin. Ka tem hong sut uh. Tua khit tak ciangah, hi, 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 cin tawmvei ken a hanthawn. Tua khit takte, ka khut ka ban, ka puan ban sial in a, hawk lamah a uih penpen na kei pang masa in. Deihtaka ka hih leh tua takte sang naupangten hong phal lo, hong kaikhia in. Sia nang lawmlawm hi a uih laka na sep ding. Koi, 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 koi. Ei tengin hih ni cin. Ka gen nopna, makai i hih leh sep masak kul hi e. Tua i sep masak a, i gim masak takte khai guai ci leng, mite hong mang lo cih bang om lo. Khat lam pan lek lo leuleu in a, Moody, D.L. Moody cih lek lo leuleu in a. Sawm i sep a sem theite makai siam hi lo, mi hong sawm a sem ding a hanthawn siamte makai siam, cihte cih in a, khut zep neuneu in a, tua lamah ten tua bang hi vo, hong tua ci vo, ei, i cih leh bel. Kua hi a kam tam sia, pang bet din hoih sia, muk nuai din hoih sia, hong ci khinkhian zong om thei hi e. Makai cih pen maw guai. Makai penpen nungzui a i om hun la om ding. Makai a mi hanthawn a i om hun la om ding. A kitel hiam? Ngana pai ni lian. Siapa tua mun lian ken, kei mahmah in zong ka tuah khat in le haksa ka sak mahmah khat. In bangci dan makai dinmun ahi dingin tete, i lawm i gualte in a sep theih uh khat pen ei sawl ngak. Ahang tua ei sawl theih hun ding khawng, amau om lo. Ahang i hun in lah hong cin nawn lo. Tua cianga en kudai a va sem. Kudai i sep cianga, bangci dia, amah bekbek in sem cih dan khat khawng om lo cia lai cia tua dinmun ah. Tua pen nang koici na phisian leng hoih na sa pen? Tua pen leader hi khin cin management kisam lai cia lian. Nunga tua i Zoom holima kua hi a guai ong pulak Doctor En No in a lai khat gelh in a, Sia Kham Pek a hi a tua in a, ei sunga pen leader le management tua khenkhial hi hang a ci, a ci uh tua munah a man hi in. Ka gen nopna ah, na lian in a tua bang dan na hih leh nang makai ci ni. Nang pen leader hi khin ta, manager zong i hih kul, makai khat i hih leh maw, tua talent tawm i neih zek kul hi. Management, manager ka cih tak ciangin ah, i nasep ding tua teng tua teng om ci lehang in ah, mi tua zah pha i nai tua ci, tu laitak lah hua late tansinci bawl ding bai le kihih thei nai lo. Tua a kihih thei dong ngak leng lah mi na ciah khin. Tua i tak ciangin ah, a mun le a hun zui-in tu laitak kong gen theih vat loh hang, a nai tawh, a mun tawh, a nasep tawh, a mi tawh, a mite i man le man loh zui a, nang tawh pen na mi le na hun na zek siam ding. Siman khan khuai i, ni nai gen teng pen gangsong, tua i kisap pen siman khan khuai i, management tua kisam in cia lian. A kitel na. Tua hi leh gentehna in, tu hun laitakin hih kisem theih lo ai tak ciangin ah tangval hi lamate na na sem vo. Den ciang huate hong man tak ciangin no te hong tua cin a tua lai-ah hong lut vo ci a, time and space management, tua a hun le a mun zui a maw, i hih ding tua kisam in um i ngei. Ai ve. Lungdam ei le siapa, tua le nambat ngana pai ni mate. Ngana ah lian. Makai hoih le makai siamte in, ngana ah, lungkia thei lo uh, makai picingte in haksatna tuak lo hi loin, haksatna a phukhia zote hi zaw. I kipawlna neu ta leh piahtana pen om veve hi guai. Gol ta leh lah om, neu ta leh lah om. Mipil pawlkhat ten bang a le a gen uh, mi khat a om leh lungzuang a, mi nih a phak a leh a lung uh nuam a, thum a phak a leh piahtana nei hi. A cih dan a, nih val thum val i phak nak a leh piahtana pen a kinei. Tua khit takteh a diakdiakin khantoh nading vaihawmna gelna na neih a na sep le pen haksatna phu ding hi hamtang, tua pen na theih khol ding. A nang ginat lohna hang zong hi khin khol lo, mi gitloh luatna hang zong hi khin khol lo. Leitung zia ngiat dawimangpa kha lam thu tawh gen leng, a hoih na sep le a sia a bawl nuam dawimangpa na, tua pen na hong sem ding ahih tak ciang a, tua pen mi pawlkhatte lungkia pahpah, lungkia pahpah in ah, se, ka pu ka pa gamlai kei, kei luah kei ngak ding zong hi kei, a ut a nuam suak hen, a ci uh ciang vua makai tangtung lo tuate ahi ve. Ken tua kammal zang i hi ngei, kei kihelna sungah maw, in ah, mipi lam pana hong so pian in ah, tua takteh makai lam khat in ah, i ka pu ka pa gamlai hi kei, ka luah ka tan ding zong hi kei, a ut a nuam suak hen ci in ah, a fal teng tawh pusuah sawm in ah, ken va khovin tua bang hi lo, damtak in ah, mipite gen a, amau zong tu laitak hong telkhial hi phot in a thu a la, kidong ding, kikum ding, amau zong gensak lai ni, en zong gen ni cin. Ka gen nopna ah piahtana, haksatna a tuak lo dingah i kingaihsut a leh lungkia baih zaw ding, a tuak dingah kingaihsun dingin patient zawh sawm ding, nawk zawh sawm ding, makai hoih i cih tua hi a ci nuam hing. Mi khempeuh a lungkiat khit nangawn ah a lungkia nai lo lailaite makai picing taktak hi thei pan uh. Amen. Lawmte teng zong lungkia ta leh amah guak a lungkia thei lo. Tua ahih mana hih gawngsawng lamsanga mipilte na gen uh teh, makai cih pen a lungzuan mahmah hun uh zong om hi, a cih pen kei bang a bang lungzuang lai zang ding ka cih leh, amau hong sinpiah tak uh ciang vua, makai cih pen gel in ah, gen gen in ah, mipite in thukimpih loin langpan sem in ah, a kimtan khawng a pawlkhat in tawpsan in, amau guak pen la lungkia lo, haksa la sa mahmah, amau guak kun ngiungeu a kha pet tinten a khitui luang kawm phial mawk a, amau guak kuaman panpih nuam het lo a, panpih nuam cih thadah zong phawkpih nuam lo a, a om hithiat hun nangawn om a, tua hun pen tak ciangin ah makai cih pen lungzuang thei mahmah hi. Lungzuang in amah guak thi cian kheh ta se leh a lungkia lote makai picing a lawhcing hi ci. Gukna, makai hoih le makai siam i cihte pen telkhelh le langpan a thuak zote hi. Dr. I. Bhagwati a kici India a biakna makai khat in Nagate hi na tun si khin in. Makai kitelkhial ngei lo khat bekbek thei ngei nai keng ci kikeu hi a man. Ama i kanna le a muhna sungah maw, Mangpau ah, "There is no leader who has never been misunderstood." Leitungah a hoih penpen pa zong kitelkhial. Makai siam penpen pa zong kitelkhial kilangpan. A lungduai penpen pa zong kitelkhial. A lungtom pen zong kitelkhial. A pil pen pa zong kitelkhial. A hau pen, a piakhia pen pa zong kitelkhial. Makai na hih nak leh kitelkhialhna tawh kipelh ding a, lamen lo zaw ding. Makai kitelkhial ngei lo khat bek om lo hi. Ken zong mansa mahmah hi ngei guai. Mi tuah lah en ing, kei tuah lah en ing. Hong kitelkhialh loh hun mahmah om kei a hiang tua pen. Mi telkhialh sial in lungke ni ci mawk leng, Mangte pauna khat ah, uiham simin tho ni ci leng kua ihmu man mawk ding a ci hi ciat dan vua mu. In mi phun sial in, thawh sawm kei in hi le hang cikte i makaihna tangtung ngei ding. A phunphun om ven cin, a ciakciak om ven cin. Hong telkhial a hong langpan om ven cin, hong gensiasia om ven cin. Niangtui sai a ei gensia a, a holim zaza bang om ven cin. Hia, ko nupa in gen zel ungin, nungdiakin zong siamah nun gen ven. Sangmang Khup Topa e. A zumkhan sunga Tedim ah siktawlai khen nak semsem na semsem. Papite Pu Ngul Langte pawl khawng hih tua kai via gen dan uh, va hawh li le nga khawng. Tu teptap, no bang hiang pai cin, hong hawh mawkmawk cin. Na tu mawkmawk vo le, kei ka sep ding tam mahmah ei cin. Sepsan. Tu, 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 pau, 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 pau. A Khup Topan la pusuak nawn lo. A paden bel hong na semsem. I Topa a hai mai ven te aw, lengna nei a tutpih lo cih bang a ci. Lawmin za Tedim pau thei khin aih tak ciang, ei na hai kei peuh leng cihsan lelin la tukhia tuan lo. Mite in makai na hih leh mihai zong hong ci kha ding. Na beh na phung nangawn a hong kiko hun zong om thei ding hi. Kei bang na tuak ngei. 2005 kum bang ka laisai. Kona email A4 size smiley. ZBCM kum 10 cin nading a maw. Tu dong ken kem lai a hiang, tu dong ken thuk nai lo. Kum 15 phata thuk sin piah lo. Hi cia koih lel. Ena, beh min phung min nangawn a hong ko zesen ina. Ei, Topa aw, ka maisak zawh nading hong huh in ci lel ina. Tua tawh kei nuam bel nuam lo, a hiang thanem lo va sem teitei in. Jubilee hoih taka bawl zo kai ve ua, a tomin maw. In ei na hai kei peuh leng hi lel ve aw guai. Mite nong telkhel hangin a, ei na hai kei peuh leng cin i tupna thu ngenna kalsuan ding hi lel hi. Sagihna pai ni lian. Sagihna ah, makai hoih le makai siam i cihte lungduai hamtang uh. Biakna lam le social kipawlna, social kipawlna i cihte tua ei i zu Zomi Innkuan cih khawng zong a pha ahi maw. Kipawlna tuamtuamte diakdiak ah lungduai, lungduai kinaksak mahmah hi. Simkhawm ni ei. Galkap sung le gam sung tapong makaihna ah bel lungduai luat loh hang zong kingah. Tua lote ah bel makai lungduai lo pen sawtvei kimang kei, kei muhna hi. Tapongte bel a lungduai se lo hang, thu a man kei a leh kap phei ding hi thei le lai ve amau. A thumang lote a kap ding a tapong a kipan hin maw. Galkap sungah zong a te lungduai kul se lo, si zong kul lo. A meng a yah, a meng a yah hi lel. Tapong makai na hih kei a, galkap makai na hih kei nak leh lungduai pen kisam hamtang hi. Hia nuai-a ka gente pen Winston Churchill bang khatvei nitak ah amau Parliament ah MP hon khat le a kinai mahmah ulian pawlkhat in ah London Parliament ah zu ne khawm uh ci, nitak dinna pawi om maw. Tua le amah a langpan den kei numei MP khat in ah ko, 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 ko in ah amah zong a nidang a lungduai zo mahmah napi in tua ni pen lungduai zo lo, a hang pen tua ni a Winston Churchill in ah zu kham pian ci. Tua le a ko phei, phei tak ciang a a heh suak lo kei in ah Winston Churchill in ah, Kei zukham bel zingsangte veng lel in cin, nang mel hoih loh bel na khantawn veng kente ci phei giap maw. Tua tak ciangah a thudangah a koko hi napi in hih numei MP nun na kheh lua mahmah in ah Winston Churchill i ဝန်ကြီးချုပ် sep hun sung teng khempeuh a bawngte donga langpan uh ci ei ve. In tua pen Winston Churchill in zong mundanga lungduai zo tei veng aw, tua ni ka pau gam lua kha hi cin kisik cin. Amah i a tupa tiam maw. Tua khit takte a pa mah ka laigel a kikhial hi ei guai, U Thant, i Kawlgam mipa UN Secretary General a sem ngei pa hi ei. Hih pa pen a lungduai dan minam dangten zong phakong ci. In ah UN Secretary General sem in leitung bup pana gam khat pana pil i sak sinsen tek i khai mawk ahih tak ciangah khuak kisai kiko ek kek in ah kitawng ziahziah in hehuai mahmah ta leh U Thant pen a ni kata a ente na bang ci hiam cih leh, en gige le hang a sabuai nuai-ah a khe pen a khepi muk hi cin ong tat keuhkeuh in ah tua bekbek tawh thuk kik hi ci mi kona pen maw. In la pau lo, la dawng lo, a hoih lo lam peuhmah pen a khuttum la zial lo in thuak kha ka sak mahmah teh ka et gige uh ciangun a sabuai nuai-ah a khepi ong tat keuhkeuh in ah tua tak ciang bel na a sa mahmah hi. In U Thant pen UN Secretary General a sep zawh ding mah hi, a minthan ding mah hi, a lungsim kem zo mahmah hi, dawnggawp ding ci le zong amah i dinmun zong a gen ding tampi tak om. Ahi hang America pan ahi zongin England pan, Piantit pan, Sen pan, India pan hai ko in a ko ta leh om ngiungeu in thu deih taka ngaihsun in a khepi muk tat keuhkeuh in tua bek hi cin. Makai taktak leitung bup makai zo ding mah in pha e a cih ngiungeu uh tua hi ei guai. Nung bang ei pawl in Zo la bang i sut ngeingai zezen maw. Tua pen makaite dingah kisam mahmah. Tunah a min gen dah ning, tua khak ngei pawlkhat bang a khat hong gen leng. A hem theih nam vual le la, hem theih lel pen te a kisuai theih lo ai tak te hem theih lel un la. I Zogam Kawlgam lamah tuiphum makai ding hun khat lai-a minam zui piana kiphin, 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 kiphin in ah, tua le langkhatte in ah, no tua lamte i makai ding na cih pau pen a mi in a deih lo hi kei ung, a iang lungtom lua sa ung. Ko makai pa tawh a lungtom dan uh kibang linlian in makai dingin fit kei tuak uh hi bilbel ahi ve. Tua a fit lo veve laih ding i hih leh ko va pa mah ka dinpih kei ding uh maw, ong ci mawk. Ngin me ong pe nuam het lo. In a hoih lo tuaktuak, no val a hoih kei, ko val a hoih kei, tua a hoih lo khat, a hoih lo ma laih ding a zian hi lel. In tua a lungtom khat, a lungtom ma laih ding bel hoih lo tuaktuak ahih takte ko a pa mah dinpih nung ci kikeu in lel kai ve ua, hun khat lai-in maw. In ah lungtomna in ah Pasian in ong zat zah dingah ong zang thei lo. I ong men zah dingah ki ong men thei lo. In tua le, tua thu pen koi ah pai ngei hiam cih leh, Zogamah khangnote gospel pai in a CCOC te pawl khawng khua khat tung. Ei, hong Teizang pau ni ngei na liante kamten hong telsiam vo. Tua khua khat a pa picim mahmah khat om in ah, tua ka gen thu a kigen tak uh ciang vua, tua khua lam a pa picim mahmah khat pan tua thu gen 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 in ah, a man tel lo kei tak ciang a tua na mekuang luisak pau pen cin a min lo in ah, nang un 50 man khat 500 a zuak dalh song a ci ziau le lai. Tune mathai tan deh ni ya ku a ci ai ve maw. Lungtom balbal lo mahmah i tak ciang a, hih papi cim pan ah, tua dinmun ding khawng a mai lopi, tua na sawmna pen uh 500 man in ah dangka hi leh, amah pen 50 khawng bek a man hi lo maw a ci hi ziau le lai ve. Nangun 50 man khat 500 zuak dalh songa ai khawng mah ing cihsan lel inah tampi tak khin ziau ai veng. Kician maw? A heh lo kuamah om, a heh thei lo kuamah om kei ve hang aw guai, a hiang i heh mahmah laitaka Paunak Lai Siangtho cih bangmah in den a i gen a leitung thu in utante khawng ahi zongin a lungduai ngiungeu Zote kizahtak mawk hi. Tua hi ve, hia zong mun khat a geling in dente Zolai i sak nopa le cinah nunga i Zola sut maw? Tongdam na nemnem ve vuai gual lai-ah, tong suahsia gual tungtuang mi om lo ve a cih. A pau elte tu laitak khawngin zong ahi eu eute pen a kiat ding nai ta cihna hi zaw hi e. Ci phot ni ei, tua i kitel dingin lamen hang. Ken na pam nei le zong seminar ahi maw guai, tua pen seminar cih cianga holim khopna hi kei, sermon danin hong tuat kei un la, sangsia danin zong tuat kei un la, kei a thuphuang i veka kikum ding hi. Gen na pam le gen un la, am kei le giatna maw? Giatna ah makai hoih le makai siamte in a kiniamkhiat uh. Kiniamkhiat uh. A panmun uh pua zo. Falam innpinu pau khat. Bawi dah lo, bawi a hal. Falam pau a cinopna i thei tekna guai. Bawi a ci uh ciangna ulian. Ina a ulian ngei lote, nong ulet tak uh te haksa, HAR ding khawng khat hin cin maw. Bawi dah lo, bawi a har. Har. Bang cia ka. Bawi a har maw, har. A har. Hi ei. Tua cihna pen Party Council hun lai-a amah Falam innpinu pen i Tonzang innpite dana khang tampi tak Falam gam a na ukte hi in, a khang a khang a uliante hi in. Party Council te pawl ukpi hun hong bei, Party Council te, party ukatha, council ukatha ci khawng om tak cianga thakhat thu a lian lua, lian vat lua uh inah kiuliansak peuhmah in tua pen Falam innpinun hi a pau ma bang ci hiam ci le, nan nih kum li bawi, kan nih kum khua bawi ci lai ahi ve. No bel kum li uliante, ko bel a tawntunga uliante hi ung. Ko a tawntunga ukpite, no bel kum li ulian hi veu cin maw. Bawi dah lo, bawi a har cihsan ziau inah. Zomite zong panmun khawng i lette pawlkhat in za thu a ngaihsun kha mawkin tavuan ahi lam phawk loin kiliansak lo kha pahpah in tua tawh mite zong a thangpai baih hi guai, i kiliansak luatte maw. Makaite hong kiniamkhiat semsem le kizahtak semsem in makaite hong kihihsak pian ciang bel cih pian a om ahi ve. Lela. Tua hi tak cianga makai cih pen kiniamkhiat zo leng. Kei muhdan le tuakkhak ngei pawlkhat tavuan le za khen siam leng ka cih maw. President hi le zong tavuan ahi ve, secretary hi le zong tavuan hi na. In a na neite dana galkap mang le wanji chok cite pawl dan hi lo cih pen i telsiam ding. I kipawlna sunga cidam nadinga cih ka gen nopna hi. Ei Zomite bang puakhak hisak a nasep le a kipawlna min hong gen leng a mi pauh khan uh cina gen dah ni na. Ko committee pawl in tua teng tua teng i missionary te tua bangin a thu va pia in, khalna va pia in khawng ka cihte khawng uh. A paipa a painu pen ama thu dana a meng dana a man va piasak in, tua pen a nuai-ah tenna sa peuhmah in, a yang amah a taktakin amah pen sawltak ahi ve. A thunei amah thu a pia, tua tavuan a piate sanga a phual a tunte amah le amah a lianzaw a amah kimu. Tua pa pen suapvei sem kei ve aw guai, kum khat val deuh khawngte thu tuamtuam hang tawh tawp mawk ve aw. In i tavuan ahi lam phawk in ah za a ngaihsun a i puak lahkhak hun om thei. Khangluite in sazuk kipuak ci mawk in ah, sazuk pen a ki pha lua in ah, kumpi sangin ngia in a delh tak ciang a, a ki pha bembam tawh tai in ah, khaugui tepkai lakah amah awk in, a ki in amah that a ci nuam uh ahi ve. Tua hi in ah, i tavuan khawng, i za khawng liansa lua a, khaugui lakah i awkpih khak ding zong lauhuai mahmah cih tadi i kipiakna kawm ci ni maw. Kuana le sawmna en suak vet ni. Kuana ah makai hoih le makai siam i cihte thuman uh, sum le pai ah paulap bang lo uh. Kumpite nihna a lian 22 a neu 7na bangah Jerusalem kulh lamte sum sayan koih kul lo hi ci ngiungeu tang hial hi guai. Tuhun ei kipawlna pawlkhatte ah inn lam gam lamah sum sayan a kisit zo lo bang om zen hi e. Tunah hi Kawlgam sung khawngah zong sum sayan a soh luat mana thong a kia zong pawlkhat om hi e. Kei bang tama usi thana kumpi nasem ngei kaih bang mai na, Tonzang tama usi thana te bang Tedim gam sungah tama sayan a so mahmah a sit dinga ko Tonzang te hong kisam ngei ai ve, Tonzang tama usi te mong. Pin Chin pi nen tawan piak. Ka gen nopna, biakna lam, leitung lam, kipawlna lam, kumpi lamah hih Nehemiah kulhpi lamte bang sum sayan koih kul lo ci zezen napi ei pen koih loh phamawh. Tua khit tak ciangin ah, tua nangawn pen siang zo lo lai. Thu le la kampau mukpau ah kidawm mahmah uh. Ya. Kidawm mahmah uh ka cih tawm hong gen lai pak ni ngei guan. Meeting tumun mahmah ing in ah, a tam vei zaw pen a mai lama tu hi pian ing en biakna sungah manin. I mipite hong pau el, a pau geugeu a om hang, tua zah piana kisa loin ei makai lamate i lungduai kei a, i aw a tol peuhmah le tua pen na sa phadiak velval seu hi ei, tua pen makai peuhpeuh in. Mai lama zong na sep uh le zong gen nuam ing. In damtaka thunem tawh kamkhum tawh na hih tangtang ding uh thupi. Nang mipi lam pana a hoih lo lam pek nga man khat na pau, na pau pen sangin ah, sabuai mai-a tu in ah pek khat man bekbek a hoih lo na pau pen mi na sa zaw hi ei. Tua hi ka tua khak ngei kong gen nop ka cih mong. In a makai lam, a sabuai lama meeting sia a tu pongpong pen ahi thei leh nuih mai, maitai, nuih den zawh kei, maitai zawh kei le zong heh mahmah ta leng a heh lo banga om zawh ding thupi penpen. Khanglui papite khat, a khua zong gen ning e. Tonzang khuagei Tuitum a hausa, kum tampi a sem Pa Pau Go Khan Pau hiah. Sweden a liante pawl thei in cin. Tua pan ah khat vei, e maw Pu Khual, moman genna khat a kei tam si hin ka heh nak suah lo mahmah in ka dawn nang la tam luai tak cianga dawng peuhmah leng lah ka langte zo lo ding ka hih takte cin. Innkun lama pai in ken ka tuibuk muam in huisa pikpek phot in tua takte kei kuan kik in heh dawn lo a thudam tawh zo bilbel in ka vekvua lungdam hong ci-in ah, khanglui papi picing taktakte na a heh mahmah uh teh amau phaitam lam khawng a tuibuk peuh muam in ah huisa phot sesen uh. Ei zong tua bang dan khat a i heh mahmahte maw pau lo zaw mai ding in ah, i saikua khat vei a kitestna bangah na heh mahmah a sabuai lama tu khawng dawnsuk ek dingah a hoih mahmah ciangin ah setkan 30, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10, khat, nih, thum ci-in ah setkan 30 sim lel in tua hi takteh na pau sawm tampi tak dai ding hi cih khat saiko mipilten maw. Kei bang kha thu ahi liang lo hang ka zat mahmah pawl hi. Kei zong biakna nasem ka hih bangmah a Tonzang ah ka sep lai, TTB ah Falam ah ka sep lai, Khalkha Falam Tedim ka kigawi pian geihgeih lai khawng uh a ZBCM nangawn ah zong ei gim le tawl lam phawk loin a utut vuang ci khawng om in ah khat veivei phil mang leng la ci suk ziahziah leng nop tuak lo kei in zong zo kha mah ding ka hi ve ka kam tawh bel a hiang. Tuate pen a khantawn vua kei tungah seihna ding, kei makaihna hong zui nuam nawn het lo ding uh cih ka ngaihsutna tawh titnit tong lenga setkan 30 bang ka sim hel hun om ve aw guai. Tua takte ka lungsim zong kikhel in maw, a heh mahmah pen Heh lo nung peuh nui pian hi ci-a ta gen in ah, ka kiangah heh mahmah sawm siapa bang khel sih pek in, ke, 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 ei tua ci pau lo ding, kidawm, kidawm, ci zo lai in, tua pen gawngsong makai i cihte a heh thei lo hi lo va hi, a khasia thei lo hi lo va hi. In hong kido lo hi het lo, a hiang lungduai ding thupi hi. Sawmna sim nin, tua takteh tawmvei tawlnga ni maw, minute 5, minute 10 khawng. Sawmna pen makai hoih le makai siam i cihte thulep thukhui siam uh. Hih pen i kipawlna sungah kikhasiatna nang tung tektek ah a kikhasia hi tuan lo. I pawlpih mite, i committee pih mite hong kikhasia thei, hong kitawng thei. Pawlpi sung nangawn ah zong numei le numei, makai le numei makai, pawlpi upa le pawlpi upa. Tua pen makai siam i cih takteh dinzawkna nei het lo a, hoih taka thutang gena i va lemsiam ding thupi hi cih, tua pen makai khat i a yethian hi cih zong kong genna hi ei. Hih sawmna ka khup nadingin Sweden a Lian om te mate, om lai te maw Lian? Na lungsim mah hi a kuai. Pa Lian om mah ei a, a video khak in a, aw zong khak in, tua ciang gen kizom ve teng ya. Om, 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 om. Sia Kham Pek tawh, Sia Thawn tawh, Sia Zan Pau tawh zong. Mah den. Hi, hi, hi. Tua a ban i pai ma in, a ban i pai ma in tua sawmna ciang i khup nadingin maw. Kei bang, ya, Sweden a Liante, Doctor Zam Pau ten thei in cin, Saipi Mual le Zampi bang maw. Tulai khangthak Zampite pen gina kei uh. Thugil, thu kungkuai zong thei khol keng. A yang ka pate gual uh le ka pute gual uh thupi sa hi ngei. Saipi Mual tawh ko gam kizawng, ka ganno uh ta khawm, ka zi ka ta uh ta khawm, khatvei le khat khut khial, khatvei le khat khut khial. Zampite sial le lawi le bawngte Saipi Mualte lo a tat ciang, gentehna in vaimim bung 50, be bung 200 lengna hong khauh. Zampi papi ka pate gualgual, ka pute gualgual pai sukhia thiat in a, khaiguai, khaiguai, ne kei ci khang, bei kei ci khang, ka gan un ne mah inteh, bei mah inteh, ahi zongin tuidam khat dawnkhawm ni, zubel khat hong keng ung, dawnkhawm ni, thu genkhawm dih ni. Zampi pana hong luangsuk tuivai nak a nekhawmte hi hang. Ni khat ni ciangin no gan zong ko a hong ta ding a, tua bek tawh zong pha lo ding a, ute naute ei cikmah in a khuaveng ta, an khing tuibuk a kisim lo kua om hiam? Lamsam khat om le hang, an khing kisimte hi hang, cih tawh thudam taka pania thiat uh in a, Saipi Mual u le naute in a, hih Zampi papite thu deih taka hong sun uh te, bung 500 i gap sawm nangawn 250 khawng a, ei peuh hong lungkimsak veve in, heh ding la kiheh thei lo khat in a, hong nial lo sim zezen hong thukimpih mahmah bangin Zampite in thu hong sunte nuam mawh mahmah ve aw ci-in a, ka gen nopna ah i khanglui papite lusung zong pingin zom cih paunak khat om mah bangin, ngawng kitansa liuleu nangawn pen thudam tak tawh amau gen hiamhiam, gen hiamhiam in, phu kila dinga khuttum kizial valvalte nangawn pen kingawngkawisak zo hi ei guai khangluiten maw. Tua pen ei Zomi khangnoten tua bang liang zong om sam lo napi hang, bang hang khatvei i kicih khak peuh, tu tanvei a kinuak a kibang khat khawng i om khak ding bang kei lau mahmah kai ve. Tun ka kum zong hong, Pasian hehpihna tawh hong kicing pian ta hi in cin, kum 60 phate nangawn kiteeksak uh ahih teh maw. In no teng pen kei sanga a nau zaw pianin hong ngaihsun leng, hong itna tawh hong ci pian kiaukiau zel leng, i pu i paten Pasian a theih ma nangawn un lusum nangawn zong bing tawh na zom a, cinopna ah ngawng kitumtante nangawn amau tua ci kei ni ei, khutkhial bankhial ci-in ah na lem zo uh ahih takteh ei khangthakten zong Jesu min tawh i zop ding thupi mahmah hi cih tua teng makai khat hihna tawh kei muhna panin a lo thei lo nam sawm tua teng i sak ni in. Tawlnu cei tawmvei tawlnga in zong holim ni in ah, a ban zom lai ding maw, hia khawl ding maw cih chairman le mipite tungah hong ngai ngei ka lungdam ei tun. No lampang pan dotna i zong genna i zongin sel nop ahi zongin huai gen ngei ngai ni ei. Lungdam mahmah i le siapa tungtawn inah thumanpha tampi tak zakha i hih maninah lungdam inah siapa tawlngak kawm le ei lam paninah thuzaksakna mai a bangci gel ding cih ngaihsun kawm ni inah tua maninah inah siapa hong thugente thupi mahmah inah kei tawmlakna pangah bangci hiam cile makai hoih makai siam i cih pen ngimna nei-in mipite lawpsak a lungkia loin lungduai takna le kiniamkhiatna tawh vaihawm siamna kisam hi cih phawk kha inah U Vanpi inah tunah mai-ah hun gelna hong theisak henla live ente hi zong inah i naute zong inah tua ten ngaikhawm pak ni. Lawmte aw, mai kha vai, mai kha 11 ni pen, September kha 11 ni maw. Sia Muan Thang i ci hin, a yang amah khualzin ding tawh kituak lian ahi ciangin ah, hia Sia Zeke na, inn ah hong makaih ding maw, Sia Zeke a nat a cial hi pah hang ei in, i veka zong bang ci dia i theih pah dingin a gen hi pah hangin ah. Tua ciang 25 ni pen Sia Khual mah tawh hi kik ding maw, mai kha. Tua. 25 Friday maw, Vanpi. He, he. Tuang zasak hi pak ni ngei leh. Lungdam ei maw leh, tua live a ente zong na, i namte zong mai ciang kimu kik ni leh. Lai ciang ina, tua na i